Санкцисем медицина тытӑмне те пырса тивнӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗ малашне хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан хатӗрсемпе усӑ курма палӑртать. Вӑл пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑрать-и? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ку газификатор. Вӑл пулӑшнипе оборудованисене реанимацие таса кислород ҫитет. Медицина хатӗрне Раҫҫейре туса кӑларнӑ. Унпа ӗҫлеме йывӑр мар. Сенсорлӑ экран ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта пӗр кунра 2 тонна кислород усӑ курнӑ. Вӑл ҫӗр-ҫӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫитес вӑхӑтра сыватмӑшра тепӗр газификатор туянма палӑртаҫҫӗ. Оборудование ют ҫӗршывра туса кӑларнипе танлаштарсан нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Кӑҫал республикӑри кардиологи диспансерне Раҫҫейре туса кӑларнӑ темиҫе оборудовани те кӳрсе килнӗ. Электрокардиограф, юн тымарӗсен чирне сиплекен лазер аппарачӗ, операци ирттермелли тӗрлӗ хатӗр. Пирӗн больницӑра тӑван ҫӗршывра тата ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ медицина аппарачӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Тӳрех каласа хӑварас килет, тӑван ҫӗршывра туса кӑларнӑ аппаратсене тухтӑрсем ытларах килӗштереҫҫӗ. Вӗсен чиртен сыватас витӗмлӗхӗ пысӑкрах теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ҫӗршывра туса кӑларнӑ аппаратсем нимӗнпе те кая юлмаҫҫӗ ют ҫӗршыври аппаратсенчен. Чӗре ҫинче операцисем туса ирттерме ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсем туянма палӑртнӑ. Вӗсене те хамӑр ҫӗршыврах хатӗрлесе кӑларнӑ.